kajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhona Syekh Abu Mudi, ya Ustazana, ya Ustazana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dan orang berkata bagi Rabi'ah, Rabi'ah Adawiyah, "Bima nilti hadhil manzilah?" Kôb jai ka ureuëng agam hebat likot nyoe baru boh kita ureuëng hebat. Maka wajar geukheun dalam hadis, "Al-mar'atus salihatu fin nisa kal ghurabil a'sam." Mencari seorang wanita saleh dalam banyak-banyak wanita seperti mencari burung gagak yang putih hujung sayapnya. Bak burung gagak nan mantong gagak, ju itam ban saboh, glong lom itam. Mana saboh-saboh nyang putéh ujong sayeuep jareueng nyang keunan ureuëng inong saleh. Peue geujaweueb? Qalat bitarki ma la ya'nini wa ansi biman lam yazal. Dengan sebab meninggalkan ulôn barang nyang hana penting ia barang akan lôn dan jinak lôn dengan Allah nyang han hilang-hilang. Di sesuatu nyang hana penting, hana peubuet dan lam até geuh nyan ka deuh. Berarti ék nan martabat ka putôh na ring malam. Ka ansu, ka lé syauku, man lam yazal, Allah yang tidak akan hilang-hilang. Jadi geuh nyan hana perlu kepada ngon bèk lé lakoe makhluk tidak perlu bunoe kan. Nyan ureuëng ka ansu billah kan tafarrud wal khalwat. Mantong tu ulama tokoh peuet droe lakèe meukawen. Ha? Ureuëng hayu bak watèe nyan. Nah, dalamnya Hasan Basri, tapi keulong. Mah han geutulak nyan hinan cara ngon nyan. Hana geupeugah ilong hana jak kuat meukawen teungoh meujinak-jinak ngon Allah Taala. Geupeugah pertanyaan peuet boh. Nyang mandum atra nyang gaib. Nyang pertama watèe maté, peue ateueh iman, peue ateueh kafé. Nyang keudua watèe trok lam kubu, peue. Jaweueb soal Mungkar Nakir, peue hai. Na fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Keudeh ilong ho tanyong. Bungsu model-model nyang pertanyaan. Mangkeng ka jaweueb lé ulama bunoe peuet droe meunyoe nyang pertanyaan. Hana soe jaweueb, meunyoe Allah jaweueb. Bu meunyoe nyang golom putôh pula lakèe meukawen. Saboh-saboh uyueb rhot. Hana lakèe idin lé, uyueb saboh rhot. Nyan keuh boh peue teuma geuliek teuma lom nyan, ansu billah. Ka deuh Allah ngon mata até. Hana peue nyang pakat sapeue lé. Kheun Abdul Wahid bin Zaid, lôn kunjong sidroe rahib. Geujak beurtamu, faqultu lahu, lôn tanyong bak rahib. Nyan rahib kon ka ureuëng Islam, ha? Abid Nasrani. Nyang meukawen hana, sapeue hana. Laqad a'jabatkal wahdah. Sungguh dipeuajib akan gata oleh wahdah. Nyan sandrong bak kuuhi ka ujôb na. Ka sidroe ni nan. Meuteu'oh, kayée that ka. Hana lé meungon ngon ureuëng. Faqala, seuôt rahib, "Hai anoe nyoe," keu nyoe meunan basa Aceh. Kheun ureuëng anoe. "Hai anoe nyoe, meunyoe ikah ka karasa cit maméh sidroe, sungguh lastauhasta ilaiha min nafsika." Jikalau telah kamu rasai akan maméh sidroe, sungguh kleuet gata keupadanya wahdah daripada droe gata. Nyan ikah gohlom karasa, keu meunyoe ka karasa, bèk ilèe keu ngon ureuëng laén, meukeudroe ka hana peureulèe. Teukeudi na pat tasuet droe bak droe teuh tasuet. Cék muphom, ha? Adak meunan wahdah hidup bak kheun droe teuh. Tacok droe teuh tapinah, beutinggai wahdah toh. Nyan dum meunyoe ka tarasa maméh wahdah. Jadi, jangankan keupada ureuëng laén, keu droe teuh pih hana peureulèe. Nyan keu ka meusambông ngon zuk. Zuk, ureuëng nyang peurasaan zuk, nyang ka trok bak tingkat wujdan, hana geuthèe droe dan hana alam. Nyan na sial. Al-wahdatu ra'sul ibadah. Komentar rahib lom. Menyendiri itu adalah modal utama untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tanya meunyoe peureulèe toe deungon Allah, bèk lam kawan ureuëng ramé, bèk sidroe teuh. Maka ulôn kheun geuteumayang lom Abdul Wahid, "Ya Rahib, ma aqallu ma tajiduhu fil wahdah?" Wahai Rahib, beureumeula apakah nyang paleng kureueng, nyang paleng reundah barang nyang kamoe peudapat akan nyang barang dalam kondisi wahdah? Boh droe lam sidroe nyan sabe inan, hana meungon-meungon ureuëng pih. Nyang paleng reundah peue nyang ka neuteumé? Qala, "Ar-rahah minal midaratin nas," kesenangan daripada putaran manusia. Meunyoe tanyoe udeb lam kawan ramé ka hana pri meuputa-puta ngon manusia. Dengan wahdah selamat, senang. Hana ureuëng jak saweue, hana ureuëng jak teumanyong, hana ureuëng jak peugah nyoe, jak peugah jih. Meunyoe lam kawan ureuëng, ma meunyoe sidroe teuh di lam gunong, lagée Ibrahim bin Adham meunoe, rahah min mudaratin nas. Senang daripada meuwét-wét manusia, meuputa-puta manusia. Jak pakat nyoe, jak pakat jih. Nyan nyang ka geuteumé paleng reundah nyan. Wasalamah min syarrihim, dan selamat nibak kejahatan mereka itu. Nak rampok pun ya rampok mamom sabah ina. Ya? Makanan ôn naleueng, rupa nyang na inan. Qultu, geuteumanyong lom Teungku Abdul Wahid, "Ya Rahib, mata yazuqul abdu halawatal ans billah ta'ala?" Hai Rahib, pajan teuma sidroe hamba nyoe dirasa mamèh meujinak-jinak dengan Allah Ta'ala? Qala, "Idza safal wud wa khalasatil muamalah." Apabila ka beureuséh rasa cinta. Rasa cinta lam até ka na, óh lheueh nyan beugleh bèk meulawok. Bèk keu po nyoe na biuk, keu po jéh na biuk, keu Allah na biuk, hanjeuet. Boh mandum beubulat rasa cinta kepada Allah dan beureuséh muamalah. Artinya, ibadat tok hanya karena Allah. Qultu, lôn tanyong lom, "Wa mata yasful wud?" Pajan teuma gleh rasa cinta? Qala, "Idza ijtama'al hammu fasara hamman wahidan fil ta'ati." Apabila meutamon cita-cita, meunyoe basa tanyoe peue, bulat teukat, jadi hanya hammu hamman yang satu dalam taat. Tinggai mandum fokus pikiran untuk taat kepada Allah. Nyan baru yasful wud, bersih rasa cinta kepada Allah. Keuhabéhan dialog Abdul Wahid dengan Rahib. Beutôi, ya? Kurang beutôi, meunyoe Rahib je beutôi. Sebab nyan kan berpedoman kepada Injil yang benar. Nyang reuloh kan dudoe. Wa qala ba'dul hukama, berkata sebahagian ureuëng-ureuëng nyang hukama, di ureuëng-ureuëng ahli pikir, nyang dari gobnyan teubiet kata-kata hikmah, dan gobnyan termasuk hukama nyoe ureuëng nyang cinta kepada Allah dalam munajah gobnyan dengan Allah. Ajaban lil khalaiq kaifa aradu bika badlan. Hireuen teuh takalon makhluk, bagaimana merencana oleh mereka itu dengan kamu akan badal. Awak nyoe gura, na rencana neuk tuka Tuhan. Nyang ka saboh. Ajaban lil qulub kaifa sta'nasat bisiwaka anka. Hireuen teuh keu até ureuëng, kiban ék jinak ianya até dengan selain kamu, ya Allah, ganti daripada kamu. Kiban ureuëng, até geupeugah lé Allah Taala, tapi jih meurasa jinak ngon selain Allah. Maka teukeudi gata teumanyong nyoe keumbali lom kepada Imam Ghazali. Apa tanda ans? Maka geuteubiet oleh Imam bahwa tanda ansu yang secara khusus picik dada daripada bergaul makhluk. Asai keulamkawan ureuëng ramé ka hana seunang laju. Paneuk nafah-nafah laju. Susah. Sidroe dalam kondisi gobnyan ingat kepada Allah, tenang. Wa tabarrum bihim, tadajjur bin mukhalatatihim. Ingin gobnyan melepaskan diri daripada bergaul dengan makhluk. Watée ka sajan makhluk, picik dada. Watée ka sajan makhluk, nyang bunoe pih ka sajan makhluk meunyoe mungken geuplueng, tapi hana teunang. Tabarrum bihim, artinya ingin melepaskan diri daripada mukhalatah. Sesoe neumata ho taplueng. Geutanyoe kon sesoe neumata pat na keurusi mangat duek. Teuka lam kawan ramé. Wastihtarihi. Istihtar menghabiskan gas. Tapi kon gas ngon magun, gas bak honda, tarék beuhabéh gas. Meuhabéh-habéh ju, berhabis-habisan dengan mamèh zikir. Keunan bak ureueng suluk, lataif 9, lataif 11, lataif jami'il a'dha, nyang gata nyan. Sehingga zikir nyan beumeujampu dengan darah dan daging. Teukeudi tasie asoe Allah meutuléh. Meutetes darah Allah meutuléh. Nyan keuh ureueng nyang ka trok bak tingkat nyan, ka mamèh zikir, nyan tanda ureueng nyan ka na ansu bunoe. Watèe lam kawan ureueng picék dada, lam kawan ureueng ingin melepaskan diri, keuneuk plueng, Dan até geuhnyan ka meulawa deungon darah dan daging. Siat mantong tuwoe geuh keupada Allah, mubah juhal, pucat geuh. Dia makin tuwoe keu Allah, makin mak-mak ie muka teuh. Yata'assafu, gundah. Fa in khalata, teukeudi cit geuhnyan bergaul, hana pat elak kalangkawan ureuëng ramé. Fahuwa kamunfarid fi jama'atin, maka geuhnyan lagée ureuëng munfarid fi jama'ah. Langkawan ureuëng tuboh, até hana. Wa mujtama' munfarid fi jama'ah, wa mujtami' fi khalwah. Ureuëng ramé-ramé tapi dalam keadaan khalut mandum. Berarti aséng-aséng. Wa gharib fi hadar, lagée ureuëng meurantau lam gampông gob. Dan hadir fi safar, lagée ureuëng gampông tapi lam keadaan meurantau. Wa syahid fi ghaibah, ureuëng deuh keumalon tapi dalam kondisi jauh. Wa ghaib fi hudur, ureuëng ghaib tapi dalam hadir. Mukhalid bil badan, munfarid bil qalbi. Tacok kesimpulan keunan mantong ujong jih. Ureuëng nyang ka ansu billah, watée rhot langkawan ramé, secara lahé meujampu ngon badan, tapi terpisah dengan hati. Karam dengan manisnya zikir, dengan makna bunoe, hana meusaboh nafah pih geuhnyan tuwoe keupada Allah, meunyoe tuwoe beurubah hal laju. Yataghayyaru laju peugah nyan mungkin hana mangat badan, pucat geuh, yata'assafu, gundah, karena ka tuwoe keu Allah. Seperti barang yang dikheun oleh Ali karramallahu wajhah pada mewasafkan mereka itu ureuëng nyang ka jinak dengan Allah, hum qaumun hajama bihimul ilmu ala haqiqatil amri. Mereka itu ansu billah, satu kaum yang diteugom dengan mereka itu oleh keyakinan di atas hakikat satu pekerjaan. Meunyoe ka deuh Allah ngon mata até. Pakiban posisi keyakinan geuhnyan terhadap Allah kan hana lé watée nyan kan, hai ka deuh ngon mata até. Nyang golom deuh ngon mata ulée. Meutanyoe pih nyang hana deuh, cuma dengan dalil mantong, keterangan mantong, kiban keyakinan geutanyoe tentang Allah. Nyang ka deuh ngon mata até. Berarti segala sesuatu hakikat. Fabasyaru ruhal yakin, maka mubasyarah mereka itu ureuëng nyang ka jinak dengan Allah akan roh keyakinan. Wastalanu, geutuntut peuleumbut oleh mereka itu, mastau'aral mutrifun, barang nyang mantong dianggap sukar oleh ureuëng-ureuëng nyang mutrifun. Meunyoe ureuëng nyoe yakin dan leumbut barang nyang dianggap susah payah oleh ureuëng-ureuëng nyang golom trok bak tingkat jinak dengan Allah. Dan jinak mereka itu dengan barang yang liar daripadanya oleh orang yang jahil. Ureuëng nyang jahil dengan Allah, hana trok deuh Allah ngon mata até di ureuëng nyang ka deuh, ka lalo ngon nyan. Sahibud dunya bi abdanin, geumeungon oleh mereka itu akan dunia dengan badan. Badan taeu hinoe lam dunia. Wa arwahuha mu'allaqah bil mahallil a'la. Roh badan geuhnyan meusangkot dengan tempat yang paling tinggi. Ulaika khulafaullah fi ardi. Nyan khalifah Allah lam bumoe. Di ureuëng nyang mengatur bumi secara hana langsung. Wa du'a ila dini. Nyan ureuëng nyang mendakwah kepada agama Allah. Nyang bibit nyang ajak ureuëng kepada agama Allah nyan. Fa hadza ma'nal ansu billah, kembali lom bak Imam Ghazali, nyoe nyang ka lheueh tajelaskan di likot, itulah makna jinak dengan Allah, dan ini pula tanda-tandanya jinak dengan Allah, dan ini pula dalil-dalilnya. Jadi ka leungkap di likot, makna kana, tanda kana, dalil pun kana. Dan sungguh berpendapat sebahagian ulama mutakallimin kepada ingkar an syok hub nyang ka trok lawan teuma. Hana syok dan hana hub. Pakon di ureuëng nyan geuingkar? Karena dhannya ba'd mutakallimin bahwa sedemikian menunjuki di ateueh tasybih. Jinak di ureuëng Allah Taala, Allah Taala kleuet watée ka jinak lagée binatang. Ya keunan. Dan jahilnya ba'd mutakallimin dengan bahwa sungguh kecantikan yang diperdapatkan dengan mata hati lebih sempurna daripada kecantikan yang diperdapatkan dengan mata kepala. Ha. Ya, ka tinggai tanyoe hana tu'oh, sabab hana deuh lom mata hati. Nyang na deuh taeu tari ngon mata u. Rupanya tari nyang deuh ngon mata hati lebih sempurna daripada tari nyang deuh ngon mata ulée. Dan lazat makrifahnya basair aghlab ala zawil qulub. Kelazatan makrifah dengan basair nyan biasa di ateueh zawil qulub, ureuëng-ureuëng nyang ka beureuséh até, deuh sesuatu dengan mata até nyang suatu hal yang biasa, ghalib, le. Di antaranya Ahmad bin Ghalib, zawil qulub, ureuëng nyang ka gleh até, ka kasyaf, ya'rifu bi Ghulamil Khalil angkara alal Junaid wa ala Abil Hasan An-Nuri wal jamaah hadisal hub wa syauq wal asyq hatta angkara ba'du maqamar ridha. Setengah daripada mereka itu zawil qulub nyang ka geurasa bunoe jamal yang diperdapatkan dengan mata hati lebih sempurna daripada jamal yang diperdapatkan dengan mata kepala, dan lazat makrifah nyan leubeh brat, yaitu Ahmad bin Ghalib. Geuturi lé gobnyan dengan Ghulam Al-Khalil, Khalil bin Ahmad An-Nahwi, Syekh Nahu gobnyan, ulama Nahu. Man pakon neukheun Ghulam, sabab geujak beuet sabe bak Khalil, cukup jai geubaca kitab bak Khalil. Seolah-olah ka lagée lamiet bagi Al-Khalil. Geuingkar ianya Ghulam Al-Khalil di ateueh Junaid. Han geuakui teuntang Junaid Baghdadi, ulama sufi, ateueh Abi Hasan An-Nuri dan ateueh satu jamaah nyang laén nyang sama ngon ureuëng nyan. Akan peue geuingkar? Akan hadis cinta kepada Allah, rindu kepada Allah, dan asyku, rindu cit nyan. Sehingga mengingkar oleh sebahagian mereka itu akan makam ridha dan berkata ia ba'duhum tidak ada ridha kecuali sabar. Maka adapun ridha itu tidak ditasawurkan. Dan ini semuanya adalah kalam yang kureueng, naqis, qasir, kureueng, paneuk, tidak melihat daripada makam-makam agama, tidak di atas kulit. Maka dizan ia sesungguh makam itu tidak ada kecuali bagi kulit. Nyan keuh. Berarti ureuëng-ureuëng nyang marit lagée nyan geuingkar makam ridha, peugah nyang na sabar, ridha hana. Nyan kalam naqis, qasir. Kalam kureueng bak ureuëng nyang paneuk antina, nyang hana geukeutahui posisi-posisi dalam bidang agama nyan. Makam-makam dalam agama nyan hana bak gobnyan. Illa alal qusyur, kecuali nyang na kulét sagai. Agama kulét di gobnyan sagai. Maka geusangka lé ureuëng lagée nyan sesungguhnya pekerjaan hana wujud kecuali bagi kulét. Boh u nyan, nyang kayém geu nyang keu boh u bulat meutapéh mantong. Pike nantang u dalam tapéh mandum. Padahai di dalam tapéh na bruek. Dan bruek nyan meunyoe u ka riek jeuet tapeugah keu ngon teuma ie, jeuet tapeugah keu céléng, céléng aneuk miet. Di dalam nyan na asoe, meunyoe ka tuha taramah teubiet santan, jeuet tapeuleumak kuah. Di dalam nyan na gueb. Ya, dan nyang paleng mangat kan gueb. Nyan hana trok keunan. Dibrée teuh peue ma upa ka ayo tapéh nyan. Paleng-paleng tabuka geutaloe, tasikat igoe keu, taboh ék manok. Ék nan lagée iéleumé. Nyan iéleumé bak kulét. Maka dizan sesungguhnya pekerjaan tidak ada wujud kecuali bagi kulit. Fa innal mahsusat, karena benda yang mahsus nyang iteumeung lé panca indera nyang limong dan tieb-tieb barang nyang itamong dalam khayalan daripada jalan agama itu kulit semata-mata, dan di belakangnya ada gueb atau asoe dalam yang matlub. Jadi ubé nyang deuh taeu ngon panca indera nyang limong dan ubé nyang bisa takhayal, nyan meunyoe urusan agama teupeue lé gata nyan hanya kulét nyang iteumeung lé hawas nyang limong dan nyang bisa dikhayal. Tapi di likot jih na lubbul matlub, asoe nyang dicari. Maka siman nyang hana sampai ia man daripada boh u, paih that contoh boh u, cit contoh lam kitab, kecuali kepada kulitnya. Sidroe ureuëng iéleumé gobnyan teuntang boh u hanya tapis. Nyan keu meukarat keu lagée nyan ju kan. Di ureuëng deungoe pih. Nah, itu pun pikir bahasa Inggris ni. Yadhunnu annal juz khasyab kulluh. Menyangka ureuëng nyang teupeue boh u hanya kulét, tapi bak boh u itu kayée mandum. Peue yue that boh u kayée? Saban ngon bak bayu. Mai jih bulat, bak bayu panyang, nyang sagai beda. Wa yastahilu indahu khurujud duhni min, dan sangat mustahil daripada boh u keluar minyak daripadanya. Ai meunyoe teudoh peugah kan, taboh tapi taku, taramah, tadagun, baru teubiet minyeuk. Mangka le that buet. Pasti teubiet minyeuk, tapi bak ureuëng jih bunoe Mustahil, karena tapéh nyan deungoe. Tapéh pih ka rot dalam, rot luwa lom. Meunyoe rot dalam, tang-tang jeuet tasikat igoe nyan kan, jeuet tabuat ié manok, meunyoe tapéh luwa peue yum. Khasyab, saban ngon kulét bak-u, bak bayu. Wa huwa ma'dzur. Orang itu bisa dimaafkan, sabab memang gobnyan jahé. Tetapi, udhruhu ghairu maqbul. Udhurnya itu tidak bisa diterima. Sabab hana geuteupeue, sungkét tapéh nyan geu-eu dalam putra. Dan sungguh orang berkata, "Al-ansu billah la yahwihi battal," jinak dengan Allah tidak diliputi akannya oleh ureuëng bateue. Ureuëng hana lôn teupeue, ureuëng hana iéleumé. Nyang keumudian that nyoe ju bayang kalon ubak tapéh, nyan han meurumpok jinak dengan Allah. Wa laisa yudrikuhu bil haulil muhtal, dan tidak diperdapat ia seseorang akan dianya ansu dengan hilah yang dihilahkan. Hana pat peutiga, na. Muhtal, muhtal kai peutigakan. Hana peumita hilah nyan. Wal anisuna rijalun kulluhum najib. Dan ureuëng-ureuëng nyang ka jinak dengan Allah, itulah ureuëng-ureuëng nyang semuanya ureuëng nyang hayeue-hayeue. Dan mandum mereka itu pilihan bagi Allah, amal lagée ureuëng nyang beramal. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustazana, ya Ustazana, hafizhakallah.